ni. Mubang kingaina taksin thu hi hen, em lam tong luang lo, sian tawh tong ciamsa. Sian mang gawmsate gualin mi bang khen kei hen, sihna khen lo buang. Pasian in thupha hong pia in ah, ka upa Lango Pau Suan le Khak lak panin ah Cingkhek in ah Suangsang khua pasal hong nei dingin, Pu Suan Suan Ngai tapa tawh kiteng dingin ah tuni in ah vaitunpi ni hi a, tua tungtawn in ah, u le nau in bangmah hi zawh lo ah hangin ah USA a om ahi a upi pa u ahi Muanpi in ah hih sial teng sawm le teng uk in ah Tuithang khua panin ah a na lei hi a, tua tungtawn in ah, hih tungtawn in ah leng a dopihna Muanpi lei hi. Hih a leina tungtawn in ah Muanpi te nupa lei thupha van thupha kong kihonna na hisak ta hen, na kuan un ah. Amen. Tuni ni 16, April kha, mate, April kha ni 16 ni in ah, 2024 kum in, tua hun a bei tak ciangin ah, ko Khuathak, Sia Suan Ngaih tapa Khai Ngaih le Cingkhek kitenna, mokhakna hunte nei ka hih manin ah, tuni in pai mimal khat ciat tungah zong lungdamna ka nei hi. Zing ciangin zong siangtho kiletthatnate ngah thei ding ka hih manin, hun hoih hun pha hong pia i biak Topa Pasian tungah lungdamna ka ko hi. Tua bek tham loin ah, hih mokhakna kitenna tawh kisai a pate teng, a pute teng in let hoih rualpipi tampipi hong pia in ah, angtang ka kisa mahmah uh hi. Ka meigong ka tagahte zong mangngilh in, ka naute in hong koih hong bawl ahih manin ah, nakpi takin ah note mai le Pasian mai-ah lungdamna ka ko hi. Tua bek tham loin ah, gamdang a om Muanpi mahmah in zong sialkhupsa ahi lo, lengla dona sial khat, sang nih nei khat hong go ahih manin ah, amah om loh hangin ah ka tapa tungah zong lungdamna ka ko hi. Suaizung buh khat zong leisak lai ahih manin ah, Muanpi tung mahmah ah zong a naute a bawlna ka lungkim in ah, tua teng hong genkhia hi. Tua bek tham loin ah, Dingbawi mahmah in zong sum bei a kigen thei lo, sialkhupsa a kipan a bei khempeuh hong paihsak, hong sik ahih manin ah, nautumpa tungah zong nakpi takin a nu lungkhamnate hong selin hong khuhin om thei ka hih manun ah, nakpi takin lungdam ung. Meigong tagahte Topa kammal tangtungin, Ninkhual panin hong lamto in, inn sia lo siate hong laihsakin, gam minthang USA le Japan khua hong koih in, ka tanumeite zong sia tuna piuh khat le taphua siamah khat hong koih in, tuate mahmah zong lungdam i Topa tungah ka ko hi. Tua bek tham loin tuni ciang dong Topa hong piak tanu li le tapa lite a cidamna mahmah zong Topa tung le note mai-ah lungdamna nakpi takin kong ko hi. Ka lungdamna thu tua teng hong gen hi. Kicing ta kei leh ka lungdam. Tuni date ni 16, kha 4 kha, 2024 ni in ah, ko unau sung panin ah, a upa pen hi ka papi uh tanu, ka u pau Joseph Lango Pau le Cecilia, ka nupi uh Nu Za Lam Cing te i tanu Cing Khek le Sia Ngaih, Suangsang khuathak a Sia Ngaih i tapa Felix Khai Ngaih te i kitenna, zogeina tawh kilakna le kilei ni hi a, tuni in ah, Cing Khek zong ka u tate lakah a mo kikha nunung penpen hi in ah, hun nuam hun pha tak tawh a kikhak theih nadingin hun hoih hun manpha hong pia i biak Topa Pasian tung lungdamna ko ing. Tua hi in ah, hih mo khakna tawh kisai-in letphuai ahi zongin, mo ken ahi zongin, hong pia sanggam pi le pu, u le nau, khua le tui, lawm le gual khempeuhte tungah nakpi takin lungdam hi ci-in ah lungdamna thu i ko hi. A kiteng ding monu le mopa, Pu Khai Ngaih Felix, Pu Khai Ngaih le Maria Cing Khek te zong Topa Pasian in khansau cidamnate hong piaksak hen la, kikhan tulin tu le ta tawi-in tehkun huaikun dongin Topa thupha sangin nei le lam, inn le lo a kipan suan le pakte dongin Topan thupha hong piaksak ta hen. Pai ding, mo ken ding hi. Len 19 hi ci. Hong siat khon nia zaih nai keu. Zaih kha aw, nap siak laitak, nap siak laitak mah. Pen te mo pawi pen nuam la kisa in a. Amah nong kam kidam pawl hi. Mama in cie. Ana ne to mo no, no to nge am ne to mo. Mo pawi a, tua sung a hong nuam pi khat hi, hi mai kimuang ei. I le mai teng to kimuang ei, nuam muang ei. Lungdam mahmah hi, sial, sial khat tawh vok thum bang pia hi. Lungdam mahmah hi. Tuni pen mopawi Cing Khek le Khai Lekte mopawi hi, kilungdam mahmah hi. Sial khat tawh vok li bang kingo hi. Zani a kipan a kingiat paisuak hi. Mopawi pen nuam zungzung hi. Kei bang a lam tha pai kei hi. Hi lam hi a pa pen, lam ka lam pan hi. Sanggamte hi, tapa hi. Aina le, aina le. Tuni pen Cing Khek le Khai Lekte hi, mopawi hi. Nuam mahmah uh. Hih pa pen ka zungpipa hi. Amah pen ka nuphau nu hi. Amah pen vok sial khat le vok nih bang lo hi. A kuan lam tenah vok ti tal khat lo hi. Zan ka pa sa kinei, niang kinei, mong mong kilungdam mahmah hi. Hih lai-ah, hih lai-ah Zam Bawi pa, a pu khan maw. Hih lai-ah a pa lam, a pu lam hi ei sia. Kawl pan a hong pai giat uh hi. Tu mahmah lian a hong tung hi na. Galmai samai kan tan liang a. A kual lam pan a gangpi uh hi. Hong tung hi lai ka tupa pau, Amsian Mung pa, Tuangno zong hong kihel thei ciang lua mahmah ei. Ka lui pan in ah. Ni Man Cing a nipi ei. Kam Tung tainu ei. Ka pano tanu lakah a u penpen hong pai thei in ah nakpi tak kilungdam mahmah hi. Hih lai-ah a nu Nuam Thang Kim Tuang nu hong pai in, hih lai-ah a nu Cing hong pai thei in ah, a kop a kop in ah, a pate teng, a nite teng hong pai thei. Ko Gap zi le ka nau Muan Thang zi ei, a Thet Thet mu, a Nanda lai uh hi ei. Tung No nu ei. U Lam ngen sak, ngen sak ta ve. A Pa Mang. Pa Mang. Ya. Pa Lau. A Gangpi. Gangpi ei. A Gang Lau. Ci da. Lenzang te nupa ei. Suangsang pan Lenzang te nupa, Mung Muan Ding nu le Mung Muan Ding pa ei. Nuam. Lam kuan ten. Tauleng a pute ei, Tauleng pan. Sia Khai, Sia Khai no. Mo lakna hong pai u le nau tu le ta teng hi. Hi teng hi, lamte, lamte. Hi teng hi thunget pen a kizang thei den di hi ci le. A holimna uh hi. Cingkhek kilap tunga u le nau tu le ta teng hong pai teng hi. A pial khangah kual lam tek lam a tutkhopna uh hi. Cingkhek kilap kilei tungtanga hong pai pi le pu, u le nau, tu le ta teng kual lam tek lam a tutkhopna uh hi, pial khangah. Pan a gangpite, ya, tupa mungpite, Kawl pan hong tungto in ah, lam haksa tampi kawmkal ah Cingkhek mopawi a hong pai. A na nek laitak hi. Tauleng pan a hong pai. Hi ta leh, Tedim pan, Tuilang pan, khua tuamtuam pan a hong pai pi le pute hi. Lai-ah Pu Khai Ngai le Cingkhek mopawi kileina le kilakna mopawi ni a tanute i niangtui hawmna, sasepna, an huanna hi. Te tengin tanuna a sepna hi. Lai-ah tu le ta tengin, a ni a gang tengin ah mopawi a Cingkhekte, Pu Khaite mopawi a, a tanuk sepna uh hi. An huanna. Ya, Sani ina hih lai-ah niangtui. Mo lakna, mo leina niangtui a om laitak hi. Mo zu niangtui. Bawngnawi lim tak khat, cik tak khat a om om laitak uh hi. Tanute niangtui a omna hi. Hih sial pen Cingkhek lei le lak hong kithuah a, inntek pana ka ngo hi a, teng 10 le teng 8 man hi, a tal hi. Cingkhek le Pu Khai Ngen, Pu Khai Ngaih te mopawi ah sial khat le vo nih kigo hi. A kual lam panin a zong inntual meikhut ci-in ah vok lian pha mahmah khat hong go ahih manin ah nakpi tak inntekte lungdam sawnsawn ang hi, lenglang. Tum be bua, ulo, tum be bua, uchila. Hong sam be be deuh le. A thu ko lam te sa di te ko ko ni. Inntek hi ta leh, a kuan lam hi ta leh, biakna pawlpi kibang ahih manin ah ken mipi pen bek tua dan a tu lel in ah maw. Ina ken pawlpi ngeina tuk pan mi le. Pa, Tapa, Siangtho min. Nisim a kisam a nek a dawnte tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin maisak in. Pa, Tapa, Siangtho tua min thangpaih le na om ta hen. Pa, Tapa, Kha Siangtho min. Amen. Nopna te sungah tuni-in ah i theihsa mah bangin ah khuahun tampi siate kawmkal panin ah Topa Pasian in ah tuni-in ah Philip Teh Lam Khai le Maria Dimpi Cing, Cing Khekte i Zo ngeina mo kipina kilakna hun manpha hong pia i biakpa Pasian tungah masa penpen in ah lungdamna i pulak masa hi. Amen. Tua hi-in ah tuni-in ah hih lai munah kong din theih nadingin ah ka pute in ah la hi, tua khit ciang ka sungte la hi in ah, nang bangbang hi ta leh chairman dan khat hong sem in a cihna tawh kidungzui in ah kilamen het lopi in ah note mai-ah hong ding masa thei ka hih manin ah zong nakpi takin ah ka lungdam cih hong gen nuam ing in. Tua hi-in ah tu-in ah masa penpen in ah ko ci deuh se leng ah kei bang pen in ah inntek ah, ya, Pa Baute, Nu Cingte ta leh ko hiah Tedim Sakollam border ka om laitakin ah kha thuak kem mahmah khat in ah Pa Pau bang in bek tham lo in ah hiah ka lawm Singpu in ah a ni sakha ni ta leh Tibawi ta leh zan hi tin ciang ah maina ah ka ompih khat in ah ka lawm hoih mahmah khat. Aina tawh kidungzui in ah in kop le kai thuah in ah kong kialnate sungah nakpi takin ah hih lai munah hong ding thei ka hih manin ah ka lungdam mahmah hi cih hong gen nuam ing. Tua hi-in ah tu-in ah ko Ci deuh se le hang in ah, a kual lam pan in ah, a kual lam teek lam hi ta leh a kibang phial hi napi in ah, ahi zongin ah a kual lam pan in ah ko khua lam deuh pan in ah hong pai teng mate, hong meihsiat in ah, dente no inn teek lam pan in ah hong pai teng ci mai ni maw, hong meihsiat un cih tua hong gen nuam ing. Tu-in ah ko mun dang pan in ah hong pai zaw deuh teng ci ni. In ah meihsiatna hong nei nuam ing in, a lom in ah ci ni. In ah Suangsang pan in ah hong pai thei teng. In ah hehpihna tawh hong ding vo leh. Betna tawh. In ah i mopa ding i a pa hi hi ei, hiah. Sia Suan Ngai, hong ding kik hen lo le hehpihna tawh. Tua pen a si pel sem si ni a sanggam teng zong hi nawn dah ni maw. In ah, tua hi in ah, Tauleng pan hong pai thei teng. Ding vo le, Tauleng pan in ah. Ding thei zai vo. Ding thei zai vo. Hi. Tua hi ciangin ah, Tonzang pan in ah. Ei, wa, Tonzang pan. Te nupa. Ei. Ei, wa. Ei. In tua lo Kawl lam pan in ah, a kual lam zaw deuh ci ni in ah. In ah, inn teek lam pan in ah, den ciangin ah, hong meihsiat in cin, khua lam pan hi ta leh, Kawl lam pan hi ta leh, mate. In ah, inn teekte hong meihsiat hen la. In ah, kual lam tawh kisai in ah, tua dan teng ci ni in ah, hih lai a Tedim khuapi a omte bel, in ah, kitheihsa ci ni maw. In ah, kimeihsiat nawn kei ni in ah, hun zong sawt ding ahih man in ah, cih tua teng hi hen la kimeihsiat. Kawl lam pan in ah, a kual lam min tawh hong pai zaw deuh teng i om hiam maw, Kawl lam pan. Ei, hiah. Ei le. Tua dan teng ci phot ni maw, meihsiatna in mangngilh khak a om hiam maw. Om leh. In ah kual lam zaw deuh pan in ah tua hong pai kha a om lai diam maw. Tuilang pan a te. Ok. Om mai leh ding, om mai leh. Hei, hei. In ah, monu le mopa zong den ciangin ah senten san nuam hen la. Tu in ah bangbang ta leh i thukuang sungah mate, i thukuang sungah lut nuam ta ahih man in ah, tu in ah a zahtak huai hiah ka pu in ah amah in ah thusunna hong nei dingin amah zahtakna lianpi ka hun a pia hi. Tuni in ah bang hiam cih i lak ko a ding a lah ka tute uh, a khat lam pan ci leh lah ka tate uh hi in ah, kawp le kai a thuah hi in ah, pite pute kiangah thugen ding hi lo in ah, tute tate kiangah thugen ding man in ah, ka gen khial lam le maisak un la, a deih luatna hi inteh cih khat in mate, a hoih thei thei hi in ah nong ngaihsutsak uh. Bang hiam cih leh i bang thu i gen tak ciangin ah, i masak ding zong kinunun thei in ah, i nunun ding zong kimasak thei in ah. Tuni bang taktak in ah bang hiam cih leh ko ka pite ka pute uh a diakdiakin ci leh ka pu Han Mau U Suan panin ah khang kuana ciangah ka pu Kim Thuam U ta Pu Thang Sut, Pu Thang Sut hi in ah, amaute sung panin ah unau numei le pasal gawm sagih kha in ah, ko pu pen a upa pen hi in ah, ka pu en lam pen uh nihna hi in ah, ka pu en lam i cih pen tua Pu Cin Thangte hi in ah, tua dan ah a kisuksuk ciang a pil man in ah thugen hi lo in ah, siam man in ah thugen zong hi lo in ah, ka unau sung pan uh ah a tak pen dan khat a hong ngaihsut man hang uh ah hong gen thei ing. Tua masa nung ka ding uh, ka pute uh, ko pu a upa pen hi in ah, ka pu en lam uh pen a lina hi in ah, tua bang a hih suksuk ciang a kei tung hong tung thei. Bang hiam cih leh pu en lam in ah Pu Cin Thangte hong neih toh ciang a, Pu Cin Thangte sung panin ah, tua ka pa Ngaih Suan Ngaihte maw, hi hong hi to in ah, pa Suan Ngaihte tung panin ah tun khai thu tuni ah a gen thei ding hi. Tua ahih manin ah bang piai kei zongin ah, omna kikhat hi leh, Khawlna kikhat hi leng ko inn pana a kikuan khia ding, ko inn pana a kitung ngei leh. In hih laitakah Pa Tungte khawng zong om. Hih laitakah Pa Khote, hih a Pa Khaite khawng zong om. Bang pia kei zong a ko mah hi kei inah, amau hong innpi bawl, ko mau, tua dan hi, bang pai zong inah pute pite cih a, tute tungah kong khuasuah zawhna a om lohte hang, pute tute a kuamah tek itna, kingaihna a kizom paisuak ahih manin ah, tute in zong hong telsiam un. Tate in zong hong telsiam lel in ah, ei pen a ki-unau khat mah hi hang, tu le ta a kimat mah hi hang, u le nau bek tham lo in ah, sung le pu ah a kimat kawikawi zong a kihite hi. Haksatna khat tuak leng zong a thuak khawm ding, nopna thuak leng zong a thuak khawm ding. Tua ahih manin ah tuni in ah hih bangin ah ka ni i sung pana a suak ci leng tel nop kei nunte. Eite in ah bang hiam cih leh i nuntakna pen khantom theih manin ah, i nite khawng zong a cidam hi leh, tu dong a nungta hi leh teek lo khol lo ding. I sanggamte khawng, paute khawng le dam hi leh khangno mahmah lai. A yang a nuntakna a nei ahi lo manin ah, ei zek ahi lo manin ah, ei khangno teng a kimu hi in ah, khat veivei i kimuh ciang zong i hawsuah dan zong pen pi le pu ho dan a zong kiho lo in ah, i suah manman a kisuak thei in ah, kiho man in ah kiho thei. Hih zong pen i ki-it luatna hi in ah, kitheihsiam leng nu aw ka tu ka ta ding mai ve ci maw, ka sunga suak mah sialpi zah khat a kong neih mai ve maw, a kici ding vive hi a. Thu gen ding, sak ding zong om khol lo in ah, i ngei lai hi. Bang pai zong khangluite in ah i kipi i kiten tak ciangin ah ci in ah, thu gen la gen lo om lo a, ei pen singbul suangbul a piang hi lo ahih manin ah, mi bang a i pian tak ciangin ah nam le nam a kinei tek hi in ah, beh le phung a kinei tek ahih manin ah, tua thu gen ding manin ah, siam ta kei leng hong gen ding a, i lui khial, i khial a lem am le zong, tua hi zaw leh, tua hi zaw leh kici in ah, tua i kizaksak ding deih masa ing. Hih bang a mo thu gen tak ciangin ah, mo in ah, tua zah manin cia, tua cin cia cihna hi lo in, itna khanglui ngeina zui a, a thugenna ahih manin ah, telsiamna le zaktheihna le a hoih lote i mawhna i kimaisak ding le, nidang ciangin ah hih bang a kalsuannate zong, a tua hi zaw le maw, tua hi zaw le maw ci a, ei mahmah zong tenkhansa i na neih theih ding cih tua gen nuam ing ei. Ka hih khial uh dong, khuapite in ah, khuapai zong in ah, tua hi zaw hen la, tua hi zaw hen la ci a hi zong mate, a tua nong gen ding uh ding ei. Tua cin ah, ko laitak ah, khapnote mai zong in ah, bangmah zong koi ci kalsuan ding a ci in ah ka hih ciang in ah, amau hong cih bang a, kong tat uh in ah, tat dan ahih leh nam nih nam thum bang om in cin, gen dan zong nam nih nam thum bang om in cin, ahi zongin ah ei khualam tat dan a hong gen ding mai ve. Tua ahih manin ah, maw. Tua ahih manin ah, eite in ah zi le ta i kineih tak ciangin ah, numei kaihkhiatna kici in ah, numei kaihkhiatna ci zong om e. Hamanaki ci zong om e, Samanaki ci zong, bang bang ahi ta zongin ah, i khanglui ngeina, Haman mah na kici ahih ciangin ah, khanglui ngeina in ah, khualam a tat zia in ah, nidang in ahih leh pek li kila in, gual li hi in ah, tun takte tua kici lo in ah, a seh nop in ah pek khat pek nih cihte pen a muh mahmah kimu nawn lo ahih manin ah ci in ah, zani hong lu hi nu ei, Haman. Hih pen gual li hi in ah, tun ciangin ah bel bangzah hiam, gual li tuk li khat pen a teng 22 mah hi mawk in le, tampipi man in ci. A yang ah tua laitak ah gual khat pen pek khat hi in ah, tua teng tawh a kikhat tak ciang a, sa kilel a, zu kilup a, mo a kikha zo hi in ah, tun takte bangmah i sim lo a, nidang in ah, a tua ding nangawn zong a baih lo hi a, zi neih hun ah a kinei lo. Tua laitak ah te haksa mahmah hi. Tu laitak pen Tua pen kihi nawn lo ciang zi nei ta nei zong pal mahmah lel in kinei ziauziau lel thei hi. Tua laitak hun in a haksa mahmah. An pek ding hong lui ung. Tua ciangin ah bang bai zongin ah hih banga i lak tak ciangin ah man le mual mah kigen a, a kilak bek hi lo ahih manin ah nu hi i lak i monu, i tanu, i tunu in ah tua zah manin cia ci peuhmah lo in ah khangluite'n bangbang ahi zongin ah na nu man ding na thalawh kei uh leh no bangmah kilei zo nai lo ahih manin ah sum zong un la, pai zong un la, tate aw, a ci a kivaikhak hi in ah bang bai zong ci in ah khualam ngei in ah manpi ding in ah 5000, 5000 lui ung. Tuate man kang ci in ah sanggam sum i ci in ah sanggam sum pen zong bang bai zong in ah nopna dahna i tuah ciang a i dot pen ding, i phut pen ding, i sanggam bangkua cih manin ah tua lo tawh bangmah thu kivaihawm thei lo. Sanggam khat in a neih kei leh zong a sanggampa in ah zulup salup ahi zong a hihsak ahih manin ah sanggam sum ci in ah tua zong lui nung in ah hih pen sanggam sum pen 500 maw. I pu i pite lo in ah khua kisat zo lo, lam kipai zo lo, kinungta lo, i pu i pi mah hong kepsa i ciang a ci in ah pute a ding in ah zong 200 mang lung ni. Tua leh singbul suangbul a piang hi lo i ciang a min le tang mah i gawh i mat i lup i thah i lam teng mah zong a kitap a, tu khawng zong min a kiphuak ahih manin ah tua min man ding in ah 200 mah hong lui ung. Tua ciangin ah numan pen bangbang ahi zong a nu in ah kha 10 bang hong paipih ahih manin ah tawl mahmah ding, gim mahmah ding ahih manin ah a nu pen bang cihtak ta se kei leh letsong khat mate khat pe nuam ahih manin ah tua i letsong in la lu. Bangmah zong nu pen i mai thot kei leh thei lo hi. I khuavengte tui lam te na blanket cia a thet dektak hong kipiak pen kilawm kei ci se ahi ve. Tua teng danin cin en pen i zat ngei lo. Zangdaw cih khawng maw? Zang khang in ah, Toto zang lam pen a thucinna, a huicinna a kihi in ah, a thupi lua zong hi khawng pen dang in ah, i lawk i lai a, i siampite a cih khawng in maw? Tuate mualkhup, mualkhup ahi zong in ah, kan man ahi zong cihte pen zong kihi in ah, tunte pen, te pen kuamah nih khol lo ahih ciangin ah, ang lui lo suak i mai zong thei thei hong kikupsak in ah, i pen ahih leh i ki-itna, i ngaihna a kizom a, khanglui ngeina tawh a kilui in ah, a kisam om hi zong tua ci, tua ci hi ci a nong gen ding uh leh, den ciangin ah zong hong gen khol ning in ah, pute nong gen khit tak uh ciangin ah, hih laitak ah pute teng a kuamah peuh pite a ding ahi zongin ah, letsong piakna khat zong hong nei nuam ung. Ka cih nopna pen pawlkhatte a man i san loh ciangin ah hong pia hi un ci a peuh kici thei in ah, tua hi lo in ah, pite pute tungah lungdam kohna, tanu tuni ah hong piak thei uh, ei a ding hong piak theihna lungdam kohna in ah, letsong khat tek, numei pasal, pi pa pi zaw deuh teng pi bang mate khat piak nopna nei hang ci tua manin ah, tua hong gen nuam ing ei. Tua leh a tawpna bang hiam cih leh, tu-in ah ei hih laitak ah a kuan lam le inntek ci mai ni maw, pu le pite tungah a kuan lamte zong, inntekte zong kuamah peuh hih banga i hih theih nadinga hong vaihawmsak a gim a tawl, i tanu i taphate, tuate zong amau khol suak pipi a, an nek ding, tui dawn ding zong hi in ah, a nasem a silbawl uh ahih manin, tuate zong gim ding tawl ding ahih manin ah, cingtak ta kei leh, letsong khat pia nuam ka hih manin ah, i tanu taphate zong i laitak pi le pute in ah, a nunga i nek theih ding cih khat hi mate, i laitak a zong, thusung, thukuak maisun kei leh, a nunga kici banban thei in ah, hoih lo ahih manin ah, thukuak a hong sung kei ding e. Tua ahih manin ah, hih zong hong lui hi den ding in ah, kuamah tek in ah, tente, nong vaihawmsak uh a, gim a tawl, tanu taphate a dia hi zong mate, ai thei bang hi ua, nong ngaihsutsak ding uh ci. Tua teng ken hong gen ning, nong telsiam ding uh a, nong kipuksak ding uh a, a hoih penpen a, nong ken batsak ding uh ci, ken bat ding uh ci. Kuang tawh kisai in ah, pa, gen mah bangin ah, tu in ah, muzu hawmna nei phot ni in ah, ko hi ciangin ah, lu in ah, inntekte mate. Ei, inntek lam pan cingkhek kilei kilak tungin ah, inntek lamte thu kikumna hi ei, meeting hi ei. A thu be, a thung thei lo diam lo be. A thung thei mang di. Ai hang. Ei bang pen, a kai a kai a kilai tiang a. A khupi na, nang la, ye pe ban te thun thei. Ba ba le hang. No bawng di ve, no khan le hupi. Tua cia, kei le Thangno le amah bek kilawm. Hun hoih hun pha pia. A bawl a tua pan pan kikai tua theih pen Topa thupha hi ci pen masa pen in ah, Topa tungah lungdamna ko masa puak masa hang. Tua hi in ah, meisiatna kong nei masa phot ding a. Meisiatna mai in ah hong gen zo ning in ah. Pute sungah ko pen ci tangtuam ni in ah, Pu Thawng Lang suan le khak, ka Pu Thawng Lang i zi pen ka Pi Don Cin uh pen, Pute, Pu Zi Lomte hi teh, sian mawk lo leng. Tua na uh manin, na tute uh nong it nong ngaihna uh lianin, sak le khang pan nong kikaihto nuam mahmah ung, lungdam ung cih zong gen nuam hang. Numei nih tawh nei in ah, a ta pasal sagih sungah, a nau tum pen Pu Thawng Lang suan le khakte hi ung cih pen nong telsa van vawh mate, gen thuak nuam hang. Tua in tua sungah ko unau pasal giat le numei thum ka pha uh a, tu lianin la sia dam lai, pasal nga le numei nih dam lai ung cih. Tuate inntek a ka u pen, upi pen, inn luah pen hi cih nong theih ding. Tuate tuni a kong mophakte a tu dimpih ding pen ka nu tui. Sanggamte, pi le pute, u le naute bang dan a, ka ute in ah i ma i om khopte nuam mahmah, lungdamna hi, lungdamna khitui hi mate, lungdamna khitui hi. Tua hi in ah, hihte sungah ka pupi pen uh Pu Tuan Lang suan le khak sung pan ko a min zian ko pinu hong ding masa hen la, ko le ko kiteng ka hih mah bangin ka upi uh a min pi lo nin ka u Zen Lam Cing ding hen. Tua khutbetna tawh muansak uh. Tua tak ciangin ah ko a dingin ah ka sungte uh lah hi, ka innpite uh lah hi, mate. Hi in ah ko le ko kiteng cih mah bangin ah U Khan, mate. U Khan u hi hi, ka upinu pen, U Khan pen, U Lam nuai ah hi. U Khan zahtakna lianpi tawh ding hen uh le. Tua takteh U Khan nuai ah Niang Sen nu. Tua takteh Siam Thang pa. A lawm ni tawh ding pa le hoih ding ven mate. Ai zong sam man lo i teh. Tuate Gilia Khai pa. Gilia Khai pa om lo pang maw? Gilia Khai pa pai maw, koi ci la bu bu ni a. Ko te ni ko tu tu jo maw ko ni a. Amah bel kam khen dan uh kin mate, cowboy lukhu kuang i tawm lian mu thei. Cowboy lukhu kha kong bu tau maw kin. Tua hi in ah, tuate nau tum pen ah Cin Neu, ken bel Cin Neu ci zungzung mai hi in ah, ka pi Don Cin tap hi pai hi. Cin Neu, Ngang Neu tawh ding khawm pai no. Cin Neu le Ngang Neu ding khawm pai no. Lungdam mahmah, tua hi in ah, ko, tua takteh, ko pate unau sungah a thumna i Suan le Khak. Mate. Tuate pai na. Kawla maw? Oh. Kawla lam note hi mai mai. Tate, tate. La kom hi ciang ang mu pak lo kai ciang maw. Tua kong telsiam mahmah leu cin. Kong ngen kha lawm leu ngaidam lawm ang khiat sak mai la. A lawm nung pai thei kei mate. Tua takteh ka pate unau sungah a thumna i Suan le Khak ka pa a min sia lo nin Thang Khat Suan i Suan le Khak panin ah ka U Lang Thang mate. Ding hen aw, a lawm nu bel dan ma ki nei thei a lawm nu pai lo kei. Ko tin ah. Tua hi in tuate ko Kap te nupa. Ko Kap om lo maw? Nu Cing hong ding hen aw, Nu Cing. Kap te nupa. Tua khit takteh ko Dal ten pai om thei na. Man bi cing pen. Aw, U Dal Suan le Khak te zong Sen Boi nungak khat hong pai thei mate, lungdam hang in amah bel tung pa pak dan ni na. A kisam na om hin cin ah, theisiam mai ni na. Tua takteh ko Thang. Arnold Sum nu, inn nuai a om zel le. Arnold Sum nu om na hia? A ni neu. Tuate Kawl pan hong pai. A ni liat le ngang hang ding hen uh. Tua lo, a cial lai mi a, ka nuate. Zambawi pa. Ko mai a. Tuate, ya, luang ela, ama pau ahi mate. Pa, pa. Luang ela, thu nei pen. Kei zau te pa la si nei mahmah. Luang pi, a nu pa nung pai bek tham lo, tu zan hi la giak pah lian. Tanu tapa nasepna pen amah makaipi hi cih zong mate, hong theihsak tek un pute an cih zong. Gen nuam hang. Tuate ka mangngilh om le hong gen to leplep un la. Ko unau sung suak zaw deuh pan tun kigen nin. Ko nupa. Ding phot ding, ding phot ding pa ve vua, ding set set ding. Hi mai kei sa ve ka lo. Tuate, Lenzang le Vungno. Lenzang le Vungno. Ko mun ta hi. Tua takteh, Thang Khua Gai nu ko Mang zi, ding hen no. No ong gen lo ding ko da ni sa. Ka bu se ve. Ka po da no ngai. No hi la pa cian nong gen tak cek kituk ka le. Ko no. Tuate ka nau lam note nupa hong ding hen o le, a thethet mu tawh khaite in ci tawh. Tuate ka nau Muan Thang te nupa. Tuate ka nau Mun Mang te nupa. Tuate ka gang te uh, Khawng Mai Hau pa le Khawng Mai Hau nu ding hen o. Tuate a ni neu Lu Niang le a gang neu Welcome. Tua takte a nunung zong masa thei, a masa zong nunung thei a cih danin ka kong gen, ka lungsim a suak danin hih to bialbial ning in ah. Hih inntek vai tawh kisai a, inntek a ka u Pi Pai tanu, ka nu tunu Dimpi Cing tawh kisai a, a it a ngai a, mate, sak le khang pan a, sum le pai tampi bei a, hong pai ahi. Lamka pan, ni neu le ngang neu, ding leuleu ding. Ni vei, ni vei na vei mah, tua pai nai lo vei. Tuate, Suan Khum nang nik bang ve. Nang thu sung penpen di. Hih pen, hih ama thu sung de cia lim mei sian sen nuam lua kai ten. Hih pen ka pa Kham Khawi Kham uh, ka pu Go Sel dena ka gen. Ka pu Go Sel in tapasal sagih le numei nih nei cih dang maw. Ka pu Go Sel i naupa i tupa, ka pu Khawi Za Kham tupa Kham Suan Bup hi cih. Khuapite nong tel ni, Lamka lamah i pai leh haksatna khat om leh zong phat nai lo, kimaitan phat nai lo. Amah pen India BA tungah MA hi lai in ah, Kalapau le Mangpau bel tui zata zan hi. Golbul khaubut, golbul khaubut i tuah leh zong aman bel hong honkhia zo ding hi cih pen amah khan ngam hang. Tua zong Topa thupha hi. Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua hi amah i tamsi ding pai lai hi. Tua in tuate Kawl pan a hong pai teng ding vo lom ding ni a mimal in i kigen teh. Tua hi sak zaw in tua zong hi, tua zong hi cih tam in maw. Tuate Pu Lal le Nuam Kang pa zong mangngilh in ah, ka pu Thang Khua Suan uh suan le khak, ka pute uh dena ka gen. A lina i suan le khak mate. Pute a lina i suan le khak. Nuam Kang pa le U Lal mate. Kician mah meng din dan uh. Tuate nong ngen ngen kita min. A lungsim sunong kai. India le diu Paite Lamka le ding i hon a, Dam Hoih Cing te pawl, S Cing Nu te khawng le ding mi Taipei a la sak kiukiu laitak ka lai na tuh tawh kibang ai. Tuate ka pa neu uh suan le khak maw. Panin ah ko piang pen amah galkap sungah om in ah, amah tun a za khang diam, tunai a bel pel pak keng in a za khan bu mate tan mah khat a uh maw. Lai ah a za khan bu pi tua pen ka u pi pa uh a zi a ta tawh khang lam om in ah tu takin ah a zom ah amah ka u om luai teh amah upi dinmun a ding ka nau Tung Boih pa le Tung Boih nu ding hen o. Tuate Pau Sum Mang pa Thang Han Kim, ka nau Thang Han Kim te nupa om lo maw? Tuate ka nau Pau Kap Sang te innkuan bel a innkuan uh na zia ta tawh Pasian thupha ci zaw dih hiam, thupha lo ci zaw dih hiam, u le nau tawh kikhen lian in ah amau Malaysia tuipi nga khat om. Hong ngaih lo nau hi lo, sum le pai mengkha khaksanna tawh tua lamah om hi zaw hi cih pen hong theihsiamsak mahmah un. Tua hi in ah tua lo ka mangngilh lo hiam, hong hilh vet nau teng hilh khawl. Ken lo ka muh lo hiam ka ci. Tuate bang dia. Tuate ka pa neu. Ngial mal lo e. Ka pi pil mahmah. Ka pa neu, ka pa Pau Nang Khan Pau, suan le khak panin ah, numei a upa pen ka pi Don Cin tap, Cin Man Cing le a tapa hong pai. Mate, Cin Neute. Ci om na Cin Neu tun. Aw, amau tanu nasem hi pah, zani te kuna buai pah. Amau zong thahuai ci mahmah hi. Tuate ko nau sungah a tum penpen Kual Tawng. Ka nau Kual Tawng, ka pu Thawng Lang tap Lang Kual Kim, tua bel amah Malaysia om, naupangte bel khua om mate. Tua. Hi in tua lo ka mangngilh om lai hiam, a gen a gen ta vang lak a beisia. Lei zon vet ni na. Lei zon vet ni na. Tuate dena ka pu Thang Khua Suan i suan le khak amau unau ning ding. Ko Kam sia zong ci kei ning, Topa deihna bang hi in cin. Ko unau sung panin ah ka nipi uh a upa penpen ka u Cin Khan Khua, ka nipi lo le tun a suan a khak panin ah Pau Suan Khai USA a om in maw, inntek pa tu hi. Tua ning kip hen om a de. Ko khawm pasal ka ngam ding maw? Ngaihsut tam kei. Tua hi na, kuangpi mate. Kuangpi pen Lamka pana ka pu Kawi Kham tupa. Suan Khup, Kham Suan Khup, Kawi Za Kham, Kham Suan Khup. Amah pen i theihsiam loh kul ding. A pa pawlkhat zong i tel tawh i tel lo. Bang hiam cih leh, amau Lamka lam piang hi mawk in maw. Ei mi sit ahih hanga, u le nau sit ahih hanga, Lamka lam pau cih pen pawlkhatte nungin ah hong tel haksa thei. Hi en ai dong a kitel pha lo om le lah hong puahto zel nung hi na. Tun Suan Khup in tapa in ah, i thupuangpi mate, thusunna, tamsilna, thukikna hong nei ding hi. Amah zahtakna in ah khutbetna tawh i mawk ni. Khen tuni, nang gamla pia kipan cin, hun pia ka lung a dam mahmah a. Kei zong no lam pauzak sawm ningin ka theih tantanin, ka pauzak na theih kei uh leh hiah ka ziat lama tupa Ko Thang. Amah bel a tangval tunga pala ko kianga om hi na, saklam pau tawh hi lam pau a tel mahmah in. Tuni zong hi lamah gal hat ahih manin ka bodyguard dia ka lak hi pai. Koi maw dia gal kap thei pah hi dia. A kilap khong bang kei puak ahi a. A na ciamteh leute. Ka pau na thei lote amah an dong leute aman tel mahmah. Ei, tawndan, hindan, podan, omdan a kibak loh ziakin innsung khat beh khat i hih hangin, mo van ken zia paidan kibang lo ka muh neuhneuh om a ken, ka pa hat lo pan ko lamah zong ka kihelkhakna tam in ah, ahi hangin thang um veve i hih hangin a kibang lo neuhneuh khenkhat om in ah, ka lungsim a nuam mahmah. Tuni hiah tanu mo khak Cing Khek ka tuattuat le amah bel thang um ah a sit mahmah. A nu zong thang um, a pa zong thang um. Hin a sit mahmah hi na, amah bel a it huai mahmah ahi a, thahat mahmah, Lamka ko kia zong hawh mun mahmah in ah. Tuni bang ka lawmnu tawh pai thei leng ka lawmnu kei sa bang no lamte ngai zaw a, hi lamte maw. Cing Khek te bang ki-it mahmah uh. Innsung buaina vai ah kong pai thei lo ka hih manun kei tawh ka tapa bek kong pai a, ka tapa Khai Pu om e. Khai Pu ya ma. A min hi Tang Sian Kha ahi a. Ka pa neu min Tang Gin Muan Thang ahi a. Gin Muan Thang hi Lam Kha Gin, Gin Muan Thang ahi sawm thawh na. Lamte tawh ko min tam lakah ka pa neu caucau i lamte min kitam kha in ka pa neu na tangval lai kum 23 ahi a. Tuni a kum 23 ahi a na beisan mana ko dau lakah piang masa penpen ka pa na min ka tam hi ciang ka tam kha hi. Tunin khasiat huai zong ka sa a, kipak huai zong ka sa a. Innsung mite hi na tam mahmah huai ha. Cingkhek a manawh lamte zong ei a dak kua dang hi lo, pute veve tenkhawmpih theih ngai lo zong hi lo. Hi ciangah sung le pun kilakhamna om bua. Lamka lamah ko hi ka tawm mahmah bua. Dena ka paka bina gen bangin hi. Ka pu Khawi Kham ahi a. Pha Vum in ta nih a neih lakah a nihna pen ko pu hi Lian Khawi ahi a. Lian Khawi in tapa khat bek a na nei in Lian Za Nang ahi a. Lian Khawi tapa. Lian Za Nang in sanggam numei thum a na nei a. Ahi le Lian Za Nang in tapa khat bek a na nei leuleu in tapa khat bek tawh tanu khat bek a na nei leuleu a. Tanu a tapa neih pen ka pu Khawi Kham ahi a. Khawi Kham in tapa nih tawh tanu thum a na nei leuleu nih lakah, tapa thum tawh tanu thum a na nei a. Thum a neih lakah a tum pen ka pa neu in hi ka tangval si sana tun, ka pa suan tawh ka pa bek dam maw. In ko teng lakah gen sau leng, ka pa Nang Kha Thang a pan pasal li ka om bua, ka pa neu a pan pasal li ka om bua. Ko teng lakah ken hi ta pasal khat ka nei a, ka nau in pasal nih a nei a. In ka pa neu ta ten hi Kam Lian Thang zan lam in khat a piang a, a neu pen Muan in khat a nei a, pasal ka tawm mahmah bua ko hi. Khangno lamte tawh i et le hi a tawm in ka tawm bua ko hi. Khut a sikhiah zah zong ka pha zo nai kei bua. Hi dah huai ka sa mahmah. No hi zi le ta kilakhamna pha ta bua. Tun hi sung bang ka et ciangin hi kote ko sang tawh tua, a diak a ka innpite uh tawh hia, Lianzangte inn sung hi kinai zaw lai uh hia. No hi na tam mahmah uh, na tam man un, zi le ta in na kila thei bua. Ko hi zi le ta kilakham zong om lo. Ahih kei leh sum le pua kiman kham zong ka om kei bua. Tua khang dena gen bangin Pha Vum a pat a, Pha Vum in tapa nih bek nei, a nihna pen ko ka hi bua. Ko a pat a hi ka pu Lian Khawi hia, Lian Khawi in ta khat nei, Za Nang hia, Za Nang khat pasal khat nei sawnsawn Khawi Kham hi pah maw, kei pu hi pah a, kei pen Khawi Kham tapa Kham Suan Khup ka hi a. Hi tuni mo vai le ong tom kima kong gen ahi a, tun, dena gen bangin hi tuni a hia no nungzuite uh hi, san ding le san loh ding bang om a, ko lam tawh a kikhaihna neuhneuh om ahih manin ah, ka pau na telsiam le na telsiam lo zong telsiam kei uh le no dong mai un la, 200 ahi a. No lam sum tawh ko lam sum bang a kikhai a. Nung lam kong pai in hi 200 a pi ke ka lei le nih bek kipia mawk a. Ko lam a, ko lam 200 tawh a lei leng a bawm piang kipia dei hi mawk a. Kikhai mahmah sa. In 200 ahi a. Ahi le 200 kong sansak ding uh a, a banah sanggam man sum pen 500 ahi a. Sanggam man sum 500 zong kong sansak ding uh a. Tua banah Pu Man. Pe pah ni. Pe pah ni. Thaman. Thaman, ka pau le. Sanggam man 500. Pu Man 200. Man dektak ni. Pu Man 200. Man. Mo za. Min Man 200. Za. Man pi 500 bel la lo ding. In a sum a pai a man bel a thupi kei na, ya a pui cin bel a thupi zaw na. Nu Man e tua. Tua om la. Nu Man maw. Nu Man 200 zong sang lo ding. Sang ding. A man e sang. A man. A man 200. Nu Man sang lo ding. Nu Man sang lo ding. Sang lo ding. Sang lo ding. Tua ciang man pi zong sang lo ding. 500. Kia. Nu Man zong. Nang bek a na zat le tavuan teng nang bek a na la. Tu na banah, mo ken maw. Mo ken. Ni mo ken teng mo tun khatna tu. Tu mo. Hei. Sa seng mo, seng a bit. Seng a bit khat tawh bang khat mo. Tua cia sa seng sin. Sa si bel. Tua cia khizang, khizang tang a kum 100. Tua khit cia a tuam liuliau in ken zong, Cing Khek te amau a kigawm hi nai kei leng nupa in ci phot ning ah. Ka lawmnu puan kawsak a, amau piakna ka nei nuam a, Cing Khek tawh a lawm dipa, a lawmpa zong ci nai dah din a lawm dipa. Ci nai dia amau pai phot uh e aw. Cing Khek te nupa pai phot uh. Ni hang ding le. Masa pe ni mopa cilsak ning ina. Hi lam hi bel. Thang nang hi na ko lamah thang mahmah. A galhang sahangte khawngin kipia bek hi ei. Ka lawmnun zani buangin banga ka puak cih thei lo, tu zinga ken mu pan e. Piansak khawng nge. Ka lo bel din nai dah ni. Lungdam huai e. Tanu Cing Khek, mo thakna nu manpha, i hin la innsung a dinga mo manpha nong hih ding kong vaikhak nop ahi a. Tun thupha piakna Pa Thang, ahi a Pa Thang in thupha piakna san nai lo maw. A ci le nang tun ahi le, kei hun Pa Kap in hun la leuleu. Sim khin. Sim khin. Ai le, Pa Kap in hun la leuleu. Ka thi ke, nuisan zel om le. Upi hong genna teng i zak bang ahi pa. Kei hong genna sangin ah, ama i hong genna pen, a aw bang siang zaw liang in, i ei pau sit zaw liang in maw. Ngai thei kei dingin tua thang mate ke thei dingin tua sangin ah, tua in ah, Cing Khek pen, amah pen unau sung mo kikhan nung pen ahi a. Tuate amah pen, Cing Khek pen, ka tanu pen. Amah ahi lai Tonzang piang hi in. Cimawng in Tonzang piang in sang kah kah in. Tua teng Ton Hu tawh kithuah tua hi in ah, mi tan ciang ah. Hi. Bangmah zong thei zong amah pen i theih bangmah hi a. Tua ahih manin ah a hai a mawlnate, a theih lohnate pen, ngaihdam bawm hong khiatsak un cih pak ding zong hi kei in ah, ahi ci bang hi mawk ahih teh ci ngaihdam bawm ah khia zong thu khat hi in ah, ta bang lian in mo in tuat lo in maw, ta bang lian ah nong hilhsak ding uh, tua pen deih penpen ung cih te kigen nawn lo hi mate. Pute nong in nau thupi lo hi na, kivaikhak ding lo om kei, amah bangmah thei lo ahih manin, tua pen ta bang a nong hilhsak ding uh, mo bang a nong neihsak ding lo ding uh. Hi in, ama thu thu den a ka cih tak a, amah pen a tungsiah hi ta leh a nuaisiah pen tui dop a dop tawntung khat ahi teh mate, tua hong theihsiamsak mahmah un. Mate, a mawhna khalhna a om leh zong a bang sak un la, a mawhnate ngaidam zong hong khiatsak un ci. Tua hong gen nuam ing. Tuate dentakte khutsate in, ahi lah pen tamsik na kuam hong hi phot, pongmawk phot ahih teh, dentakte khutsate in ah moken le letphuaih, khuapi ah bel moken le letphuaih om se in, ei khuata bel ahi bel bek in moken kici mawk in. Hi, amau zong tua mokente in zong, a kente in zong a tua moken mah ci pai. Amau zong nau lai tuak khat hi mawk a, i pu i pa ngeina dan hi bangmah inn le lo zong a nei ding a, a kikhuasa tawmtawm ding uh ahih manin, mate, tua ahih manin ci-in ah moken a kici teng pen, amau nupa in ah a zat khop kei ding mah vua mate, a ken khempeuh in a ken dan uh hi in ah. Ahi zong tua ci thei lo ding cih bel hih lai pan thu kigen thei kei in, ko a thu a ko genna uh hi in ah, letphuaih cih bel zong mate, a kisam zui in ah, no gel theih ban a gel ding in, a mokente bel amau zang uh leh, khuapi tat dan hi leh, khuapi lamten tua a ut dan tua hi mate. Tangte. Tua bel hong vaikhak tuan kei cin hong vaikhak lo hang. No zong Pasian thu tek no ciangin ah, a tawpna, ko Thang in, ka pano, a min sia lo ni, ka pano Thang Khat Suan i tapa upa pen. Ko Thang in mate, ko unau, ko bawng sung, ko gai sung ci tuam deuh ni maw. Mah upa pen taktak pen a mai ten a man thungetna neihsak in cin. Tua pen a nunung ding thu kong gen ahi, tu gen pah ding hi nai lo. Hi in ah, kong ma gen nai hi, kei hong ding kik nawn lo ding khai ciang a. Kap sawm mate. Kisa seng. Hih pen nidang lai dan hi leh, khanglui lai dan hi leh, tate khon pasal a neih puan takte, puan bu ding om loh takte, nuten sang nei khang nei khau khong, pat khong, leitawi kei a puan bu ngan phot a maw. Tua takte mo a khak pat dan un ah, a mo ken puan bu tang hi hi. I tel siam na. Tua hi na tun. I ue. Hi pen pen. U koih lo liang. Hi pen. Hi pen mo zuri. Mate, i pupa ngeina dan hi leh, i theih bang te ka. Hi pen va ciahpih dingin, i ni tun takte, hong lungdampih i khuai tu i ta, i tu i ta teng tawh va awm khawm, va ne khawm liailiai ding cih deihna tawh, mo zu ding mo hi ken mate, a vai tun te awm ding cih khat lo cih. Topa na zah tampi thu sak hen o. Hi, tuate inntek ah ka u un, ka u pin un, ka u lam in ah, a man zong tanu mo khak tawm nai te, gen nop tuamtuam zong hong nei ding ngai te. Ka u in ama gen nop bang hong gen theih nadingin khut betna tawh a sam hong hawt pah ni. Tua hi leh a cihtak kei zongin ah, bangbang ta leh tam cih cih khawng zong mi mai-ah din cih kei zong a pai hi tuan khol lo in ah, tu gen cih zong hi tam cih khawng pen gen khial leng. Tua hun lai-in tua pan tua ci zaw ci khawng ciamnuihna kicing thei mawk in, kibum piak mahmah a kul hi na. Hi na, tamsia hi, i pu hi na, zahtakna lianpi tawh a cihtak kei zong puanten khat le song pe ni ci hang tua hong sang hen lo le, tua na tua na mawk a lo. Kipak e. Muan, kipak, kipak. Tua leh thusate in mo ken teng hong sim thei hiam? Thusate va sam bo leh. Inntek panin a cihtak ta kei leh puankhui set khat hong kengsak ding ung. Cingkhek mo ken le letkuaihte ci-in ah, letkuaihte hong kisim lo ding a, mo ken teng bek hong kisim ding hi. Pu Muante unau. Mo ken. A van hi na tuan lo maw sa. A van hi na. Hung Sen mo ken. Thumna Ngang Neu te innkuan mo ken. A van tungah a min le a piate ki-at khin. Khit tungah mo ken ci tawh. A tua lakah na sim ta ken la, a pu lam in a. Ina, Pa Nang Suan Mang mo ken. Mo ken piate hong kisim khia. A van tungah a min le a leisa pia sungah phone number dongah na om ding. Ngana Nang Khan Lian mo ken. Tua pen hong sim ding a, mo ken hi mipi lakah. Tua tua hi lai. Hi a ci tak le ba mo ken. Hi zong hi. A tua na di wei. Tua na di wei. Sim nai kei ua tua le. A tungah a van tung hi ta le, bel tung hi ta le, a min ki-at maw, a min ka gen te na bang i telsiam dingin phelkhai khat tung ah le tuate innkuan i mo ken kici. Belkang khat ahi leh tuate innkuan mo ken ci ahi teh. Tua hi teh, tua hi teh. Hih pen a sa hian in damlak zon in a mo ken teng a min teng sim zelzal ko a kici ahi ve. Bang ci ding tua. Cia tungah a phone number tung kia, cia ban. Oh, tua le. Kuan lam pen hun hong khat hong piang cia man maw, tam si pan. Amah cihna dungzui in ah, kuan lamte hun a pia, hi ding hiam, kote kote. Bang sa zong in ah, ute pite ci ni in ah, hih bang a ko ka ta ding uh a numei khat hong piak pen, ka zi ding uh hi lo a, ta ding a ka neih uh, sanggam a zong ka neih ding uh, nong piak pen nuam mahmah. A man a mual nei ding, tuan ding hi leh a kici thei lo khat hi ahih manin ah, den in hong pia pah leuleu hi teh ding a, bang bai lo in ah i hun sawm thawh khol lo ahih manin ah ci in ah, hihte tungah a cingtak a, a cingtak kei zong in ah hong batna tantan letsong piak nopna khat hong nei ung in ah, kong mat, kong piak khial uh, kong bat theih uh a thak le zong, i tate cidam a, ludam a khan leh, sum zong pai zong om leh, tua ciang a pi le pute mah hong sawk theih, hong kawm theih, hong piak zawh bangbang uh hong piak ding uh hi cin, a hi thei zahzah tawh ka zon uh. Tua hi in ah pite pute tungah lungdamna hong ko nuam ka hih manin, hih laitak ah bang bai lo in ah ka kipa in ah a min in hong simsak hen la, a hi thei bangbang in ah guai, letsong sa na min sak leuteh, cingtak cihna hi kei in ah lungdamna lahna hi. Ila ci mah bangin ah, ina masa penpen in ah, ina i thu i late, vai khempeuh, a kingakna tamsipa, ina, ina tong sa le. Tamsipa, ina pi pa bu. Na hi sek sek dia ko mo. Ko kisana, Kupi Cin Khan Tuang. A sa lian a hi nong piak dan uh a hong sim ding ziau kai maw. Ina a kilawm le kilawm lo ci om tuan lo a maw, hi a sa lian a dan in hong sim mai ding maw. Tua hi ciangin a min tam, a min tampi Man Ngaih Dim Suan. Tua hi ciangin a Pa Lang Go Pau. Tena min kap te sang kin mare. Pu Thang a suan in a sang na. Pa Lang Go Pau. Nu, Intep, Nu Zen Lam Cing. Ngai nu, ngai nu, Sam, Sam nu. Kam Sian Lal. A langpi cih, a langpi tawh sang hi ci. A langpi cihna tawh sang hi bang. Zam Za Cing nu. Numei te pasal teng hong sam suk ila numei teng hong hak mai. Pa Pau Kham Kap. Koi le, pa len mo le, mi bang ni. A buai nawn kei na pe pa bu. Suan Khan, Sia Suan Khan Za Lam. Kham Muan Thang. Pa Pau Mun Mang. Pa Lang Khual Kim maw? Lang Khual Kim. Lang Khual Kim sang sa pen maw? Pa Thang Hau Pau. Om maw? A mang sang papa ding. Pu Pau Khan Mang. Pu Pau Lam Thang. Lam Thang. Ni la kha kan koi lam mang ze. Na ka pu pa. Na ka. Ka tin sa ta. Pu Khup Khan Lam. Pu Mung Biak Lian. Pa Thang Muan Sang. Pa Thang Muan Sang. Tang Gin Lian Sum. Pasal. Tua ciang cia sang mah de. Ina, Pa Mung Kim Sing. Tang Pau Suan Ding. Pa Pau Lam Sum. Pa Vung Sian Khai. Pa Kam Khan Khai. Pa Thang Sawm Kap. Pa Kham Suan Khup. Pa Zam Lian Zang. Pa Ngul Kham Mang. Pa Thang Khan Kim. Pa Tuang Khua Mang. Pa Gin Suan Mung. Sang khin mong kisawm. Pa nang hanau. Pa Lian Khan Thang. Tua ciang pen ina pasal lam pan ina. Tua ciang pen pasal ina kong ina kong lahna uh ci ni na, ai zong ina i phawk kha kom le dam i kik ni ci tua hi a la tu na a lem dia. Numei lam. Numei lam a lem dia. Nun Ling Za Niang. Nun Khan Niang. Nun Khan Niang. Pi Cing Sial Man. Nu Dim Ngai Cing. Nu Cin Muan Cing. Nu Niang Khan Lung. Nu Cing Hoih Zam Niang. Nu Dimit Nuam. Nu Khan Man Bung. Bung Gen, Bung Gen. Nu Cing Hau Lun Kang. Nu Bung Sian Zam. Li Cin. Li Cin Khua Cing. Li Cin Man Cing. Li Khup Sian Cing. Nu Man Khan Nuam. Sang Kim maw. Nu Cing Lian Lun. Nu Cin Suan Cing. Nu Cing Zam Mang. Nu Zam Sian Nem. Nu Cing Sian Mang. Nu Ning Suan Cing. Nu Cing Man Lun. Sam om lai diam aw. In tua dan ciangin ah, no zong i na sang pen tawh letsong, i it mahmah, i ngaih mahmah, i tanu, i tunu hong pia khia na hih manun ah ci-in ah, a hi thei pen dingin ah, a hoih cih zong hi lo in ah mate. In ah itna nong neih manun ah itna lahna ahih manin ah, sang dia kilawm tampi zong sang kha lo thei ding. In ah ngah dia kilawm tampi zong ngah kha lo thei ding in ah, in ah mihingte pen i kicin lohna tua dan hi. Mihingte pen sepna bawlna bangkim ah en leng pen bel in ah a kitangsam gen bang lo ci om lo, bang hiam cih leh in ah Pasian Jesu lo buang pen bel a kicingsak khat zong om lo. Mate, tua ahih manin ah, hehpihna tawh kitelsiam ni, i sepkhelh, i hawmkhelh, i genkhelh, i paukhelhnate Jesu itna tawh i sangsiam in ah mawhmaina kipia ni cih tua hong thei phapha nuam ing ei maw. In ah, a kitangsam lai om leh bangbang hi ta leh in a lai tawh a kei ve. A kitangsam. Amen. Ei sak le khang panin ah, a khual a tual panin ah, i zah kituahkhopna hang mate. In ah, khai lek leh mate. Cingkhekte i hang ahih manin ah, in ah cih mah bangin ah, in ah ka nong piakkhiat uh ahih manin ah, Pasian in ah a manawh ah mate. In ah a pasal ahi zongin ah, i tanu i mophak nu ahi zongin ah, in ah kikhantul in ah, in ah sungah nungta in, sua le khak, tam hoih, tampi tam, tampi tak hong neih theih nading mate. In ah amaute cidam nading, ludam nading, sepna bawlna lawhcin pai nading uh, tua in ah inntekte lam panin ah, sum le pukte in ah, tampi in ah mate, ei theihna tantan in ah, thupha khat zong sin lo in ah hong piaksak un cih tua hong thum phapha nuam ing ei, lungdam ei. Tua ciang a nihna, thai ciangin ah ka tapa zi la ding hi manin maw, tua san tang un ah hih teng khe tawh khawh khat dong khawh hi. Na inn teng kong pai thei lo hi maw. Ko zong ei pawl ngiat ci dek mah tawh na kibang mah. Cia i mo khakte zong ei thungetna mah munah mo kha leng ci. Ko ong kiphat pak le Pu Suan Ngaih tawh thunget at hi maw. I thungetnate khat sungah mah tawh i bang a kitenna pawi i bawl theih i biak Topa Pasian tungah nakpi takin a lungdam ko. Tua hi na. Tu le late gen ni ci le la zong tampi ang ci tek bang. Amah lah ngen thei, kei lah ngen thei na tawh. Tua dan a a nungta khia. Kei kep zawh hang zong hi lo in ah, Topa itna hang in ah, ka piak bangbang, a nek bangbang, nuntakna, cidamna, i ngeina, ka lam to nangawn ka va lo. La phuak phuak in ah ka lam to mual ka kap kap hi. Ka tuanna mawtaw zong phuah in. Ka ciah lam mawtaw zong phuah in. Tua khit ciangin si ding a, a kisam pen a min takna ka pek nun. Na van kaipih ding hi ka pu aw, ci-in ah, i sa lua khat aksa tung tuk mawk e. A pi kiang tuh dah mai leng pia ci sa semsem in ka ci, ka pu aw, nungta mahmah pen te a van kaipih ding hi ci-in ah. Hong hih tak ciang a pi deihna zui leng zong khel hong keng te ci a tuh zawh zawh. Zatui sumte zong khawl ta. Aw, bangbang hi leh kei ka ta tawh a kikhen mang hi. Ci tua teng kawmkal leh Pasian mah in ah hong zun hong hahsak in ah Falam zato cidam kik in ah thei hi. Falam zato mah panin ah ka pute, ka pu Pau Lian Thang hong tuang. Tua mah in Tonzang panin ah Falam dong tavuan hong la in ah sihna natna manna na nei leh hong zasak in. Ken Tonzang dong mah tavuan hong la ni hi hong ci tua ka pu Pau Lian Thang zong a thei om ding a thei om ding. Pute hong itna ka gen nak lai hi. Ka gen Nim bang pian dang, Don Tawi Lian, tun nun kum lo, lai thu, lai sung the bang hong sang e, ci tua na. Lai sung te bang hong sang e, singgang bon tawi te bang a, ang lai a siang, ang lai a siang e. A nu nawi gau lua a nat tun, a ta in ne thei lo mate. Tua hun in ah kum 410 mai a, 45. A kizat lai hi. Pu Sing hong pai in ah, ko kuan len hong etsak in. Kun lo hi bang, bang ci, tawm khat hong khat zero ci, lo pai ci, a ngaihsun hi pua ci. 45 lai khat hong pia tam sa lo mah, tua hun a pen. 100, 200 cih khawng a tam hun lai. Ka lungdam lua, ni khat a keu nawi, kong kum hong ka lak lo a ti kong lo. Kei mi ta tawi la hi sa lua, ka ta kei ka dawi ngau mahmah nat tun te. Nuai ka nuam vau si ni ci. Lak phawk in kap kap. Ka cihna ding ci. Topa, nangmah piansak in, damsak in, nuamsak in. Topa, di siang hong tun ei, lungdamna kitui hi. Damlohna pan damna hong pia, Topa minthanna ngah ta hen. Ka lamen ngam loh Topa in khai ngai tawh ki-itna, kingaihna hong neisak thei Topa minthanna ngah ta hen. Nu le pate in zong ka gawm ka tuah uh zong hi kei. Ahi zongin ah pute hong itna pen ka theihna bang hang hiam cih leh, Pu Suan in ah Vungsen a kipan i tate uh maw khat kitengsak leng, uh ci hong uh hel kuaukuau den ai ve. A kingai thei uh ta ka cih den ai ve. Vungsen tawh hong hi theih loh ciangin ah, Cingkhak hun ciangin ah hong kingai, kingai ci pong lo a huai a ci, Pu Suan ngai ta ci ke lo. Luthawl piak khit ciang la pah ding, tua ci pah ding, hong ci uh. A tua a khai ngaihna cil a mel ka muh nai lo ci ci. Amah khat ding dak dan hi tua. A la pau lo khuaset kung a pong nek lo ci na. A tua kua hi buak ding hiam ci zong hi na ci ci. Ka lai tua bang lak pah om lo ding. Tun December kha le Advent tu, ei pawng dan le Advent tu a lut to ta. Tua khit ciang hua hun hong hi ding. Tua khit ciang thawhkik hong hi ding. Tua khit ciang kilai khat ding kei deihna tua hi. Tua sung tengin ah khai ngai khat vei nih vei bek hong kawm hi. A mel bek thei. Hih mit khua muh loh tawh, hih khawng mi tu deuh deuh in ah, tua sam kha pen maw, ei kei a sam tom pen maw cih ciang khawng a mi a kithei. Mittang nih i thuah ciangin ah, kuamah kithei lo. Ko Tedim bangah numei na min hawm ngei lo ka hih ciangin ah, numei naupangte zong lamdang na sak uh. A ute tungah zong ka zat ngei lo hi, a zang a ngei lo. Ka sang ka to ka pen, miang leu, lungsen, tuate tungah zong, zong ko ma ba, ahi zongin ah, ko tung pen, itna, ngaihna, i pianna, i tute, ka hi si maw. A dangte i ngaihna, i lo zong ah. Ong itna pen, le song tampi tak hong tua. A lungdam ko na, Ina nute ang panin ah tamo kha a tawmna ahihna tawh kidungzui in ah a dangdangte a zang zo kei zongin a tawp khakna mah dei ina letsong zong nakpi takin ah, a mopa i pa cin i Pu Suan biaksak manin ah Pu Cing Tawng nakpi takin ah lungdam. Tua ahih manin ah tu-in ah buaina na sia lo ta cih danin ah mah dei ina, a tawp khakna ah ina ei a kuan lam panin ah hi ta leh teek lam pan kibang ahih manin ah, Lencai man ciangin ah hua mah dei ina, Pu Mangte na pai ina tua lai munah mah dei vekpi na hi dingin, hehpihna tawh zui kim un cih tua hong tho nuam ung. Tua khit ciangin ah, zing ciangin ah, pum khat suahna mah dei, pum khat suahna, kilethanna, hia Sakhon lam biakinn pi a kinei ding ahih manin ah, tua lai ah zong itna le ngaihna tawh hong pai mite khempeuh in zong tua lai munah hong uap kim ciat ung cih tua nai 7 ah zingsang mah de. Zingsang nai 7 ah hi cih tua hong uapin ciat un cih tua itna le zahtakna tawh kiko hi hang ei. Tu-in ah thupha piakna hun ci ni. Na hun tawpna hun mah de. Idea. Jesu Khazih tawh kum khat suak khin zo ta. Jesu Khazih tawh kum khat suak khin zo ta. Ko lungdam ung, nong pia thupha hi. Lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Ko lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Ko lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Ko lungdam ung, nong piak thupha hi. Siap tawh zong bang kan ta in. Tua banah Topa, tu-in zong an ne ding ka hi uh hi. Ka nek ding, ka dawn ding khempeuh uh Topa nangma in zing tawh lai tawh kilen in a deihhuai hi-in ah, ankuang thupha ding hihsakna ka Topa Jesu min suang hehpihna ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Me khat a camera nih tawh zaih. Kia hiam dang i la kia hiam o. Kia te. Nga peuh mai. Cing Khek. Lam bok sa ne am na. Mo khang na i le le lak na. An nek lai ka hi. Be tui ma bang. A lei pe ngor pi din. Mo sa puak hi hi. Zai yo hoih takin a. Mo sa puak hi. Tawm ki. Ya zom lai. Hi lai om lai. Pasian hong hehpihna tawh, Pakai le Cingkhek kitenna, ina leina le kilang nong sim nuam takin a kizo in, ina hong van kep teng, Pasian mah lungdam mahmah ei, Topa Pasian ina. Ama nupa pangte la khat, la suan le khat kamte tua in Topa pangte no, a ina la ni dong kipawl cing mah. Nong bo ui, bo mi. Lunghiang zet lo. Emmanuel a Pasian min thangta in. Thungen ni. Pasian tawh nungta khantawn tawh a om na Tapa Pasian Jesu min suangin kong thum uh hi. Amen. Nuntakna a nei khempeuhte pen mipa cih bangbang a min kipahpah ding hi. Mipa in ganhing namte khempeuh hu lak vasate khempeuh le gamsung ganhing khempeuh min a vawh hi. Ahi hangin mipa adingin kilawm amah a huh ding khat zong om lo hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian in mipa ihmu suak mahmahsak a, amah ihmut kalin a nak buhte khat la-in tua mun pen satak tawh a limsak hi. Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiat nak buh pen numei khat in bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi. Tua paute ngel 1000 a bang uh hi. In Topa lungdamna Lai Siangtho hi. Khrist in eite a hong it manin Pasian in eite mawhna hong maisak theih nadingin a namtui biakna in Pasian kiangah a kipiak mah bangin note zong itna tawh na gamta un. Khrist na zahtakna uh hangin na thu uh na kimang tuak un. Zite aw, Topa thu na man mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhiapa hi-in, pawlpi tungah ukna thu a nei mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei ahi hi. Hoihtakin kemin a vak zaw hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in, hih thu hangin pasal in a nu le a pa nusia-in a zi tawh kigawm ding a, amau tegel khat a suak ding uh hi, na ci hi. Pasalte in amau pumpi zahin a zite uh it in, zite in zong amau pumpi zahin a pasalte uh a it ding uh ahi hi. Ahih mah bangin Lai Siangtho in hih bangin a gen ciangin a thuak zaw khat Khrist le pawlpi a ki-itna a gennopna ahi hi, ci-in ka ngaihsun hi. Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. John a lian 2 a neu 1 pan 11 ciang. A ni thum ni-in Galilee gam Kana khuapi-ah mopawi khat om a, tua lai-ah Jesu nu zong a om hi. Jesu le a nungzuite zong tua mopawi sim dingin kisam hi. Lenggahzu a bei ciangin a nu in Jesu kiangah, "Amaute in lenggahzu a nei nawn kei uh hi," ci-in a ko hi. Jesu in amah kiangah, "Numei aw, kei tawh bang kisai ahi hiam? Ka hun tung nai lo hi," a ci hi. A nu in a nasemte kiangah, "Amah hong sawl bangbangin hih un," ci-in a vaikhak hi. Tua lai-ah Judah minamte biakna ngeina bangin kisil a kisiansak nading a zat uh talan 20 pan 30 bang a ta suang thambel guk a om hi. Jesu in amaute kiangah, "Hih thambelte sungah tui na dimsak un," ci-in nasemte a sawl hi. Tuate in tui a dim sitsetin a dim uh hi. Tua khit ciangin amah in amaute kiangah, "Tu-in tawm suakkhia unla, pawi thusapa kiangah va paipih un," a ci hi. Pawi thusapa in tui lenggahzu a kisuaksak pen a ciang hi. Tui a dim nasemte in a theih uh hangin amah in lenggahzu koi pan kingah cih thei lo hi. Tua ciangin mopa sam a, "Mi khempeuh in lenggahzu a lim pente hawm masa a, lengnate in a kham khit ciangin a lim lote a hawm uh hi. Ama minthanna kilangkhiasak a, a nungzuite in zong amah hong mu hi." In Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Topa in pite ahi zong, hih bangin ah Missa biakpiakna hong kihel Topate ahi zong mai, hih bangin ah thugen khuan a pai in ah, nomau tek tungah a masa pen in ah lungdam ko masa ing. Tuni in ah kiteng ding i monu le mopate i thu, amaute i nuntak zia ding i gen ma in ah i pawlpi i hong hilh kitenna tawh kisai khenkhat i kum nuam hang. A masa in ah pawlpi in ah bang ci hiam cih leh, marriage is a covenant. Kitenna in ah Pasian tawh thuciamna hi ci. A marriage is a contract ci lo. A marriage is agreement zong ci lo hi. Cihnopna bang hiam cih leh, i pawlpi in hilhna sungah bang hiam cih leh, kitenna in ah Pasian le hih a kitengte nupa kopte i kiciamna hi ci. Siangtho Lui, Thuciam Lui ci ni, Thuciam Lui sungah i et tak ciangin ah Pasian in Israel mite tungah thuciam a bawl hi. Tua thuciam pen covenant kici hi. Tua sungah hilhna sungah hih Thuciam Lui sungah Topa Pasian in ah Israel mite tungah thuciam na bawl hi. Ahi zongin ah Israel mite tungah thuciam a bawl pen Israel mite na palsat den hi. Ahi zongin ah Pasian lam panin ah hih Israel mite amau kiangah, Pasian kiangah a ciah kik nadingin ah na sam den hi. Ka it ka tate aw, Israel-te aw, ka kiangah hong ciah un. Na bawl uh siatna panin ah ka kiangah hong ciah un, ci-in ah na sam den hi. Israel-te zong ciah kik zel, ahi zongin ah mawhna sungah bual zel, ciah kik zel. Ka cihnopna bang hiam cih tak ciangin ah, covenant i cih tak ciangin ah kiphiat kik thei lo, kiphiat thei lo. Pasian in hihte a tanu a tapa, a minam in a sap khit ahih manin ah, aman kamciam pia khin ahih manin ah, aman zong phiat lo, kuamah in zong phiat thei lo hi cihna hi. Tu-in ah kitenna sacrament uh a sang ding Felix le Maria te i kiciamna zong tua bangmah hi. Pasian nangawn in zong a khen thei lo. Lai Siangtho sungah bel Pasian lo ngal in khen kei hen. Pasian gawmsate kuamah in khen kei hen. Amau gel in zong khen thei nawn lo hi. Tua hang mah in ah pawlpi in ah kitenna sacrament uh a sang ding, monu le mopa kiten ding tak ciangin ah inquiry ci-in ah thu dong hi. No bangci kingai, mate, amau i pianzia, amau i nuntakzia ding, mailamah nuntakzia ding dong in ah, tua lungkimna a ngah tak ciangin ah, siampipa in ah, thukimpih in ah, amau i thukimna tawh kitenna sacrament uh a sang hi. Ei Kawlgam ciangciang hih bangin a hih tak ciangin ah, kitenna sacrament uh i san ding tak ciangin ah, inquiry kibawl in ah, hih monu le mopa a tuamtuam ah kidong mate in ah, siampite in ah dong in ah, tua bangin ah kitenna sacrament uh a kingah hi. Monu mopa ding mate kiteng ding, monu le mopate in ah amaute i kamciamte mate, nang pen ka khan tawntung a, mate, itna tawh zahtakna tawh nek le ne khawm ding, bawl le bawl khawm ding, na cidam hun hi ta leh, na dam loh hun hi ta leh, ciam pen loin hong tenpih ding hi ci-in hong kiciam hi. Ci-in ah amaute hong kiciam ding uh hi. Hong kiciam khit tak ciangin zong hih letthatna sacrament uh, siampipa mai-ah mate, mipite mai-ah Pasian hong kiciam khit tak ciangin ah, hih tengah tang le lia kici mate. Tua kipan pen amau bang hi ta ding hiam cih leh, nu le pa mate, pa mun, nu mun a ta ding hi. Tua ahih manin ah eite in amau kiciamnate mate, a kiciam bang un, tua a khan tawntung un ah a nuntakpih theih nading ah ei mimal khat ciat in zong thu ngetsak ni. Tua khit tak ciangin ah tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho i et tak ciangin ah bang hun thei, Lai Siangtho masa, Lai Siangtho nihna, Lungdamna Lai Siangtho te i et tak ciangin ah Khristian innkuan khat i nuntakzia ding hi. Lai Siangtho masa den a cih mah bangin ah pawlpi in hilhna tawh kituak. Pawlpi i cih tak ciangin ah Topa Jesu i pumpi hi. A lutang pen Topa Jesu hi. Tua Topa Jesu pumpi in ah tua lutang ahi Topa Jesu thu ngai den, thu dong den, tua kiang pan ah hong pai amah i thuhilhnate khempeuh eite in ah a za hi. Lai Siangtho masa sungah den a i cih mah bangin ah Piancil Lai Siangtho ah mipa le minu mate, numei khat le pasal khat a kibawl, a kibang lo gam, ganhing khawng zong mate, tuhun tulai tak i et ciangin ah bang kimu thei, ganhing a khawi tawh kiteng zong om hi. Facebook ah na mu ngei un ah, ganhing nangawn tawh kiteng. Ahi hang Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho sungah numei pawl, pasal pawl mate. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho nihna, tuni i sim Lai Siangtho nihna bang kimu thei hiam cih leh, Khristu na zahtakna uh tawh note khat le khat thu na kimang un. Zite aw, note in Topa thu na man mah bang un, na pasalte uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh Khristu in ama pumpi ahi pawlpi lutang hi a, ama pumpi a hotkhiat, a honkhia pa zong ahih mah bangin pasal in zong a zi lutang ahi hi. Tampi simsuk leng bel tampi na gen nawn kei ning. Cihnopna bang hiam cih leh hih tengah zite in ah pasalte tungah a lungsim puakzia ding uh, pasalte in a zite tungah lungsim a puakzia ding uh. Topa Jesu in it mahmah, a pawlpi it mahmah ahih manin a nuntakna pia hi a, tua bangmah in ah pasalte in zong a zite it mahmah ahih manin ah a zite a ding a nuntakna piak ding uh. Pasalte, zite in zong amau i pasalte tungah a zahtak ding. Pawlpi in ah a lutang ahi Topa Jesu a zahtak, Topa Jesu i thu a ngaih mah bangin ah zite in zong a pasalte tungah a pasalte i thu a ngaih ding a thupi hi. Tua khit tak ciangin ah pumpi a it lo kuamah om lo hi ci. Pasalte in ah a pumpi a it lo in ah a zi it ding uh hi ci. Sian mahmah mete pawlkhat in ah bangci ding a, kei thu bek a ci zong om thei. Hih tengah kei cih zong om nawn lo. Kitenna sacrament tu san hih tak ciangin ah K E I kei a cihna K phiat ding ta. K om nawn lo, E I ei om ta, ei bek hi ta. Ei innkuan, ei nupa, ei khuasung khua bek a pai ding hi ta cihna hi. Hih Lai Siangtho in ah, mi siangtho Paul in ah Ephesus khua a om thuzuite tungah a laikhakna. Tua khit tak ciangin ah, Lai Siangtho masa, amaute nih pum khat hi ding hi, kuamah. Amau, a pasal in ah nu le pate nusia in a zi tawh pum khat hi ding hi, amaute pum khat hi ding hi, a cih mi siangtho Paul in ah hih tengah hong gen hi. Tua ahih manin ah amaute pum khat ahihna. Tua khit tak ciangin ah Lungdamna Lai Siangtho sungah Kanaan mopawi thu i za hi. I pawlpi in ah hih innkuan i cih tak ciangin ah thupi sak mahmah in ah domestic church ci hi. Innkuan pawlpi ci hi. In ah innkuan siangtho pawi cih zong bawlsak hi. Innkuan siangtho pawi i cihte Tonu Maria, Jesu, Maria, Joseph te innkuan. Tuate i etteh den dingin a deih hi. Hih Kanaan mopawi a kua teng pa hiam le? Kanaan mopawi a Tonu om hi, Topa Jesu om hi, a nungzuipite om hi. Hih kitenna sacrament a sang ding monu, mopate i innkuan sungah Tonu le Topa Jesu a om kei leh haksatna tampi om ding hi. Hih Kanaan mopawi a Tonu le Topa Jesu a om tak ciangin ah mopawi pawi a khamte in ah lenggahzu kitasam lo hi. I innkuan sungah ei a kitengsa innkuante zong kingaihsun ni. Innkuan sungah Topa Jesu na pampaih a hun a om ciang, innkuan sungah Tonu na ak uh loh hun a om ciang haksatna, no nupa kikal ahi zong innkuan kikal ah kilem lohna, kimuhdahna, kihazatna, kitotna, kigensiatna tampi om ding hi. Hih Kanaan mopawi ah Tonu a va pai sesena, ei Khristian innkuante adingin ah i pawlpi in ah Holy Family a siangtho innkuan i etteh nadingin, i etteh ding innkuante hong koihsakna in bang hiam i cih tak ciangin ah i innkuan sungah Tonu le Topa Jesu om leh hih Kanaan mopawi a mo a pawi a khamte in ah lenggahzu le lenggahzu a kitasak lo mah bangin ah innkuan sungah eite sungah thuphate, hehpihnate, itnate kitasam lo ding hi cih in pau hi. Hih tengah lenggahzu a hih tak ciangin ah bangci Tonu in ah a tapa kiangah, Topa Jesu kiangah a lenggahzu bei ta hi. Tua tak ciang Topa Jesu in bangci, hihte a dimtakin tui na dim un, tui dimsak. A diktak ciangin ah lenggahzu suak hi. Tua a lenggah a masa a lenggahzute sangin ah a limzaw hong suak lai hi. Tui nangawn lenggah a suaksak. I nuntakna Topa Jesu le Tonu om leh tui pen lenggah a lim penpen lenggah hong suak ding hi. Ei hih tengah om mimal khat ciat in ah khangnote in zong mate i ngaihsut ding. Tonu le Topa Jesu i nuntakna om leh tui a yahta nei pen lo pen a lenggahzu masa sangin ah a limzaw lenggahzu suak thei hi. I nuntakna zong bangmah tawh hi thei, hi lo thei hi. Bang neih le lam zong nei lo thei hi a. Ahi zongin ah i innkuan sungah, i nuntakna sungah Tonu le Topa Jesu om leh tui nangawn pen lenggahzu a lim penpen lenggahzu suak ding hi. Tua khit tak ciangin ah tate hih Monu le mopa, Topa in zong hong dong ding hi. Pasian hong piak ding na tanu na tapate uh bangci na pat lai hiam? Kawlpi deihna le Pasian deihna tawh kituakin ka pattah ding uh hi, ci-in ah hong kiciam ding uh hi. I kiciamna i theih kik ding mah le Pasian i deihna le pawlpi deihna bang ai ta? Paunak a lian 3 a neu 7, Pasian zahtakna ah pilna kipatna hi. Tate i pattah tak ciangin ah Pasian zahtaksak ngiat ding, Pasian itsak ngiat ding. Pawlkhatte na bangci ngaihsut leuleu hiam cih leh mihing i geelna sungah tampi tampi lut ta, ken zong geel thei in, ken zong nei in, hawl thei in a kici tampi ta ko. Tua a om tak ciangin ah leitung khang tektek in ah innkuan sungah zong ta hizah nei leng hizah in ah pilna guan zo ding, nik le puansilh nikten zong guan zo ding, pilna zong guan zo ding, hoih tak a meh an lim, meh lim zong pia zo ding ci-in a ngaihsun tampi tak om kha ding hi a. Tua bangin ah Kawlgam khempeuh hong khan tak ciangin ah bangci hiam cih leh throw away culture cih khat om ahi ve. Throw away culture i cih tak ciangin ah a hoih lote pai ziauziau. Plastic bang tak a tong ahi zong, sayot ahi zong tak a tong, tua man a kipai ziauziau. Tua kipai ziauziauna tungtawn in ah mihing lungsim sungah bang om hiam cih leh culture khat ah hong lut ta. Tua hi leh a kizang thei lote pai leng ahi ve. A diakdiak in ah Pasian nei lo gamte, communist gamte in ah tua bang zang diak uh hi. Bang a kimu thei pen hiam cih leh ama gam khat a khantoh theih nadingin ah mi i tha kisam, mi i pilna kisam, mi i hun kisam ahih man ah amau bangci ngaihsut hiam cih leh gam i khantoh theih nadingin ah nai giat sung bek na sem lo ding, nai a tam theithei na sem ding, nai a tam theithei na sem leh pen sum le pai kingah ding, mate i gam khangto ding, leitung ei pen top khat ah ahi zong top 10 ah pha ding hi hang ci ngaihsun in ah amau bangci hiam cih leh pite putekte nangawn amau a pite a pute nangawn lui ung ah zong koih lo. Bang hang? Hih pite putekte en leh i hum bei, i khantoh nading khak ka hi ci. Tuate ta tampi zong nei lo. Ta tampi nei leh i tate i kepna hun bei khangto lo ding. Tua sangin ah khat le nih nei ziau ding cih bangin ah amau pen ah culture khat in na nei ta. Tua khat ciang ah bang om lai hiam cih leh Senzen ah khangto nuam mahmah, top 10 sungah ci mai ni, one a khatna bang a om nuam ahih man ah bangci hiam cih leh amau mi tam lo mahmah ahih man ah amaute in ah nuntakna mate an nek tui dawn hoih tak a pattah theih, a piak theih nading uh, pilna siamna hoih tak a guat theih nading uh, puansilh nikten a hoih thei pen a hoih, a bangci a hoih thei pen a guat zawh nading uh na ci-in ah one child policy hi uh. One child policy ahih uh ciangin ah bangci hiam cih leh tampi mate pasalte kila, a kai nau pai tak ciangin ah tampi kithat ci. Ina a tawpna ciangin ah bangci pasal bek om, amau lung le hi thei. Tuate pawlkhat bangci lai India gam khawng ah, ken ta khat le nih bek nei leng, den a ka cih dan ah puansilh nikten zong guan zo ding, pilna zong sang hun pen a guan zo ding ci. Tua bang hi, a tawpna bangci a neih sunsunte uh pilna a pia pa amau phawk lo. Pasian zahtakna pilna kipatna hi. Pilna a pia pa a phawk lo tak ciang bangci, sang hoih pen a khak uh hang, tua sang hoih pen a kipia Pasian hi lo ahih ciangin ah Pasian pen pia thei lo tua pilna. Pasian zahtakna pilna kipatna, mate. Tua hi-in ah eite in ah hih teng ah kiteng ding, mate, kitenna sacrament uh a sang ding, monu mopate innkuan sungah, mate, Topa Jesu om in ah, Tonu tawh kipawl in ah, Tonu, Jesu, Maria, Joseph te in ah, mate, innkuan bang in ah a siangtho innkuan a suah theih nading in ah eite in ah hih teng ah om ding mah khat in ah ei a sak ciang ni. Himi sanggamte aw, a pawlpi tang ahi siampipa le thulite mai-ah Topa Pasian a kigelpihna pen siangtho ciatna a kipiak nadingin biakinnpi ah na pia khawm uh hi. Khristu Topa in itna pen thupha a kicing takin hong pia hi. Khat le khat tungah na kipiak thuciamte na khan tawntung uh na kep zawh nading uh ahi zongin, kitenna tawh kisai tavuante na zawh nading uh Lai Siangtho thusawnna tawh Pasian siangsak mite tawh amah sakrament thu tawh hehpihna samsak in a tanglo ni. Philip Lengdam Khai aw, hih na dia om Maria Dinpi Cin pen Catholic pawlpi ngeina mah bang na ci dingin tenpih ding na deih hiam? Deih lai. Maria Dinpi Cin aw, hih na dia om Philip Lengdam Khai pen Catholic pawlpi ngeina bang na pasal ding tenpih ding na deih hiam? Maria, hih na dia om Philip Khai Mai pen itna le zahtakna nei-in na nek le na khawm, na mual le mualkhawh, cidam hun hi ta leh, cidam lo hun hi ta leh, ciang pen lo na tangtang tung tenpih ning ci-in na kician hiam? Pawlpi Pawlpi maitak na thukimnate Topa Pasian in siangtho takin hong kipsak hen la, thupha hong pia ta hen. Pasian bawlsa mite khempeuh ta hen. Amen. Tua in a khutbul kiphiatna. Maria aw, kei ma kong itna le kong kiciamna hong hi. Hih na mun pen Topa Kha Siangtho min tawh hong sang ing. Thupilna uh le na ki-itna uh ciat theih nadingin hih khutbulh, hih zongbulh na kibulhsakna uh pen Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tun-ah mopawi nunna le a pa kongna saina nupite, khangnote a banbanin ah. Tua leh pawlpi a suakna tuamtuamte Topa Jesu Khristu suangin Pa Pasian tungah ngen khawm ni. Khangnote in biakna lamah nasem nopna lungsim a neih nading uh le a kisam hehpihnate nong piak nadingin Topa tungah thungen ciat ni. Leitung khempeuh ah kilemna omsak inla, Kawlgam upa na pawlpi kizel theih nadingin Topa tungah thungen ciat ni. Topa aw, ka thungetna hong sa in. Aw, tuni kitenna kiciamna hong nei thak Felix Ngai le Maria Cin Khek te ading kong ap uh vante lungkim takin hong sang ta in. Itna le na makaihna hangin hih lai-ah amaute nong tonpih zo hi. Tuni-a nuntak sung tawntung uh zong thupha hong pia in ci-in kote Topa Jesu suangin kong ngen uh hi. Amen. Topa Pasian note tawh om ta hen. Topa Pasian a lungngai un. Topa Pasian tungah lungdam ko ni. A om tawntung siangtho Pasian, kote Topa Jesu mun khempeuh tawntung lungdam kong ko dia kilawm khamawh ahi hi. Nong hehpihna in i sakramentu thupha tawh pasal le numei pen ki-itna le kilemna khau tawh henin nong kawmsak zo hi. A siangtho nupa ki itna hangin innkuansiangtho khantona le tuisuakna hanga pianthakna tawh innkuansiangtho a tam semsem nang na gelkhawhsa ahi. Itna tawh kitenna sung na bawlsa khaici nam nihte pen na gawmsak zo hi. Tua in leitung ngeina banga piak hong hehpihna sangah a lianzaw naupangte in na bawlsa hih leitung pen na hauhsakna a kilangsak hi. Na cin na siamna le na hehpihna hangin a pawlpi pen hong khangsak hi. Tua ahih manin vantung mi a neu a lian a buamang vantung galkap honpite tawh kong pahtawi khawmna pan un. Siangtho, siangtho, siangtho hi Pa Pasian, vantung leitung na hi, thanna hi Pa Pasian, vansang pela, Hosanna, Hosanna, Topa min tawh hong pai Pa in thupha ngah ta hen. Note a ding kipia ding ka pumpi ahi hi. Tua mah bangin tai le khit ciangin a ko khit ciangin hih note le mi tampite mawhna kimaisak ding kibawlna tawntung siamna thak ka sia hi. Na vekpi-in hong la un la dawn un, kei nong phawkna ding un hih bangin na bawl un. Hih nopna thuthu ka ci hi. Na mai-ah ding a nasem ding kote nungte man ka lungdam uh hi. Topa Jesu si le sa sang kote pen Kha Siangtho Pasian in ci khat pum khat suaksak nangin kiniamkhiatna tawh kong thum uh hi. Thawhkik ding lametna i muh ka u ka naute le nang tawh kilem taka si mi khempeuhte na khuapau na musak in. Na deihna bang a zui tawntung Pasian nu nungak Maria, lawmpa siangtho Joseph, nungzuipite, mi siangtho khempeuh le kote khempeuh in hong pahtawi khawm a, na min kong thansak nang un hong hehpih inla, tawntung nuntakna nong piak nadingin na Tapa Topa Jesu suangin kong thum uh hi. Vanglian Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh kibangin, Khristu hangin, Khristu tawh, Khristu sungah zahtakna le minthanna khempeuh tawntungin na ngah ahi hi. Topa Jesu gupkhiatna na theihna dingin kawlsuksa thumin na ngen bang hi. le singkham lungkhamna khempeuh tawh hong pelhsak tawntung in. Na lam sungah upna khempeuh, vangliatna khempeuh, minthanna khempeuh, a tawntungna hi. Topa Jesu, na mipite lungdamna le kilemna pumpi na cih mah bang ka mawhnate ci-in na siangtho pawlpi hong na ngaihsun un la, kilemna le kipawlna na deih bang pia nungta tawntung kote hong Topa aw. Topa Pasian kilemna note tawh hong tawntung ta hen. Khat le khat kilemna lim kilak ciam ni. Pasian note tawh omkhawm ta hen. Note tungah thupha kicing takin hong pia ta hen. Tua thupha in a khang thumna khang li dan un na tu na tate na muh khit, hong muhsak khit teh, Pa le Kha Siangtho tawh a nungta tawntung hong op eite Topa Jesu Khristu huhna hangin a bei thei lo nuntak tawntung nopsakna na ngah ta un. Amen. Topa note tawh omkhawm ta hen. Topa Pasian, Pa, Topa Siangtho note tawh thupha pia ta hen. Amen. Topa note tawh omkhawm ta hen. Pa lian Topa Pasian, Pa, Topa Siangtho note tungah thupha pia ta hen. Amen. Dite Missa, Alleluia, Alleluia. Na tawm bek nei ning, Topa te, a zi na vak ding sister te manlahna, hun ngelna masuan hong zong in ah, u thawk hong ngaihsak tentan mah ila tawm cik khat. A masa pen in ah tuni lamen lopina hih Saint Paul biakinn pi sungah ka tate Fen Khai Ngai le Maria te kiletthatna hih lai-ah kibawl theihna a hang tawm cik khat ngen masa nuam ing. Ngen ai khua biakinn om lo le Topa te om lo zong tuan lo in ah, ahi zong in ah, hih Topa Philippine mang Sakola Myanmar a nih a kikhel kawikawi hi in ah, Myanmar a om lai a Tuithang Parish hong om khop lai in ah, ama tung pan in ah lungdamna le itna le hehpihna tampi tawh ama nasem, ama nuai ah ama a huh siate khat itna le hehpihna tawh, thupha tampi hong bawlna ahi zong ka lungdamna tampi tak lawm khawm in ah, Topa in mang tungah ka lungdamna Topa in zong siang in, kei tungah a lungdamna mahmah, cihman mangngilh lo ding hi cih Topa in hong mangngilhsak loh nading maw, tua masa ngen nuam ing in ah. Tuni pumawh lopi in ah hih Saint Paul biakinn ah kiletthatna sungah Topa te li bang hong om thei pen, nih bang om a ka zak hi in ah, Topa te siampi li bang in ah a sia tawh kitenna thu ngetsak biakpiakna hong pia thei ahih manin ah, hih zong Pasian a lamdang hong gelsakna, Pasian hong piak thupha ka ngahna uh hi ci-in ah Topa siampi lite le Topa Pasian tawh zong a lungdam ko hi. Hi in ah tua ciang hanthotna, thugenna, thuhilhna Pasian kammal hong pia Topa tung mahmah panin zong mi tam takte i kitenna vai-ah thupi nuntakna a sungah i tat thei ding maw, tua thu thupha hong pia Topa tungah zong, hanthotna pia thu hong hilh Topa tungah lungdam. Hi in ah tua khit ciang in ah zong, hi in ah i lai Pasian tau khawng le i Pasian tawh kizopna ah a kim a pam ah nasepna tampi om a, sister te mahmah in zong mun tampi ah mun hong lak, tavuan hong lak loh hangin ah Pasian tau a zopna bek un zong i biakinn sung i hun pen hong picingsak in hong etlawmsak in tha i lungsim hong nosuaksak mah tawh, ni sister te zong nakpi takin ah a tuam in ah lungdam ka ko nuam hi. Amaute biakinn hong phuah, hong zun, Pasian tau hong phuahna hangin ah i pawi zong picingsak in a thupisak. Tua ciang nihna zong, khawl ni ci leu thei na mia ngen to lai bel leng lai ci pen thu hi ci a, thu hi ci pen lai ci luite na ngen mah bang a, Monica a nupi lam pan zong lai dih tak in hong sak uh ciang a, hih pahtawina lai in a mi tampi tak hong phawksak in a, nupa kikal sungah ki-itna kilemna ding, nupate nuntakna sungah i zat theih pah ding thuhilhna zong hih pa i man in a, hun tampi bei a la zong kinging ding zong kisin ding na ciang ua, tua hun tampi nusia in a, na mai lam tampi tak kitat ciang a la cin a, tuni a la hong sak nupi pawlte tua zong lungdam hong poi. Tua bekte zong a tawpna lungdam thona. Yang kicing khin ni ci leng zong thei lo pi na. A zong en leng kipak theite zong in a, kong nung mi note bek zong mah tawh. Amaute zong a masuan khat tawh nusia in a, lai a nang sem, Pasian min tawh nang sem, i pak thei i mi note zong lungdam hiam mah tawh, lungdam tawh, tua lai a i mo dia, mo pa cihte zong nasep ding sep bawl ding masuan tampi mah tawh kitautat a, hih lai ah hun hong pia, kote teng hiam, numei le pasal hong dong in a, amau teng hiam, tu hiam, lungdam hong ko hi. Hih pawi khempeuh a siangtho nuamtak in a i zawh theih nading a kisam khempeuh vai ko hon lam ka hi hangin a, a vai ding khempeuh pen Cecilia nu, Nu Cingte hi zaw hi. Nu Lam Cingte amah mah min Sipu, Luka Sipu mah tawh a kisam bang bang in hong vaihawm in a, amah vaihawmna sungah a kisam bang ko theih dandan uh a ko a na huh bek hi in a, hih lai ah monu Maria Cingte nu, Cecilia Nu Lam Cing a kipan, Singtu a kipan amau innkuan mahmah tua zong, tua mahmah lungdam mu, ko lam pan mah tawh amau vaihawmna mah i ngiangna bangbang in a, na khempeuh a picing, mi khempeuh a dia picing zo kei a, i da ding in a, i ciang a, i theih tawh pa mah tawh hun a zo theih man a lungdam mahmah mu, lungdam ko na tua ciang i sak ni in a. Cih ta luang in a, hih lai biakinn pan i tuahkhia cih ciang kong pan in a, tanu tapate zong tui lum bek ahi zong ci mai ni. Hong suah bangbang, hong piak bangbang uh mate, a thu i dan in bel ngen pian in a, a thu i a kei phial le zong hong piak bangbang uh, sang lo mate, tawn lo in a kuamah nong ciahsan lo ding uh mah tawh. Kong khak pan ahi zong amau hong hawm pan in a biakinn hong kah mah tawh hih lai pawi hong khial khempeuh, hehpihna tawh, cih ta tek e tua peuhmah ne lo in a kuamah na ciah kei un cih tua tawm nang vai khang nuam ngei, lungdam mahmah in a. Tu in a a mun tawmtawm pan in a zong i thei sam in a, in a Topate tungah i sung a pualam pan kipia zong i thei sam in a, lai khat tek le song nung ngai pia le ni ngei mah tawh. In a Topa Topate Topa Pasian lungsuan vantung mi aw, ngaihsun in, Maria, sung cingkem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho min in. Amen. von tawi an bang itna, itna tawh ciamphu bang kho hen. Ni hi nawn lo ka thi ta, Pasian gawmsa kuaman khen kei hen. Ki-itna kum sawt bu bang kho den ding, Pasian in lum bang hong sung hen. Sawn le von za tangtawi in, pil le siam nei le lam tawh, khang sawnsawn thupha ngah innkuan suak in, Pasian in pak bang hong tawi hen. Singta tangval a tam den, el lawm pak bang kitawi zong, Zotang pal mah lo nuam zaw hi. Zotang pal sang mel el lawm, sin lai siangtho va bang pil, Zotang mah mawng bang kawi nuam hi. Singta lia pal za tamte, duang silpuan bang et lawm zong, Zo lia sak mel et lawm zaw e. Dam ung, Topa Pasian huhna tawh tuni ciang 16 ni, 17 nite hong musak a biak Topa Pasian tungah lungdamna ko masa hi. Zo ngeina tawh kitennate nuamtakin ka zawh khit uh ciangin siangtho kitennate uh in zo leuleu ka hih manin ah nakpi takin lungdam ung. Khual pana hong pai a tate khempeuh zong Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Inn ah a gim a buai tu le tate khempeuh zong nek ding dawn ding hong sepsak, a gim a tawlte khempeuh Topa Pasian in a tawlna a gimnate uh mailam hunah daupaina mapaina tawh hong thuhsak tawntung ta hen. Amen. Tu in ah Sia Hau Thang mahmah zong ni nih hong thapaihpihna hi a, Topa Pasian in a sep a bawlnate khempeuh ah a innkuan sung uah matutna, gualzawhna le cidamna, ludamna le hih banga a kizang thei den mite haksatna ah manzaihnate khempeuh ah zong a tawtu le a tawntungin Topa Pasian in thupha piaksak tawntung ta hen. Amen. Ka zuau lai lungmuang in, khangsawn zuam in lawhna ding, hong cinna ding liapal lo tang. Tun bangin mipi tangin, zuasiam in lungtup tuangtung, lungdeih liapal ka lawh ni. Tu nawn a vang ngai ing e, zuau na lim hong bel ing, nunnuam lengkhawm ding siansiam hen. Ni hi nawn lo ka thi ta, Pasian gawmsa kuaman khen kei hen, ki-itna kum sawt bu bang kho den ding, Pasian in lum bang hong sung hen. Sawn le von za tamtawi in, pil le siam nei le lam tawh, khangsawnsawn thupha ngah innkuan suak ding, Pasian in pak bang hong tawi hen. lam sim thu hi lo, nui ciamcim phawnna zong hi lo, taksim thu tawm uh bang kingai, Sianmang gelsa hi hang ngai aw. Singtan nui ciam hong lellel zong, u bang kho din tong i ciangte, gil kei ni maw gua bang hin sung, Sian tawh pai bang kop den ni maw. Mite adin thupha lim hoih lim pha, hih zawn a lungmang hong sung aw Sian aw. Israel-te napi bang na laukhan hong makai aw, nupa hoih innkuan nuam pen hong hisak aw. Nesuak a thangpai khak ciangin maitai itna mit tawh nong en, lunggim zaitha pat bang nem ciang, kong khum luanin tha nong pia hi. U le nau veng le pamte tawh i sian lo nangin nong kem hi. Ngai aw, Sian tawh nang tawh kei tawh, ma ciang suan khop nuam zungzung e. Mite adin thupha lim hoih lim pha, hih zawn a lungmang hong sung aw Sian aw. Israel-te napi bang na laukhan hong makai aw, nupa hoih innkuan nuam pen hong hisak aw. Mite adin thupha lim hoih lim pha, hih zawn a lungmang hong sung aw Sian aw. Israel-te napi bang na laukhan hong makai aw, nupa hoih innkuan nuam pen hong hisak aw. Nupa hoih vangam